Munsi nanjye naje kwifatanya namwe kugira ngo tugabanire hamwe ibyiza vy'Umukama. Twarumvise akama mwaduteye uko mufise urubanza rudasanzwe rwiyatira bw'abasaseredoti bashasha, natwe tuti ivyo vyiza ntivyodurengana. None rero reka mbanze nitangire nkeze Ekleziya ya Gitega. Reka mbere naho bahora bavuga ngo n'uburi ku munwa burakoroka, dukeze n'abasaseredoti bashasha, nawe ntawe biza kwankira ngaha. Reka tubakeze kandi tubaha ikaze mu busho bw'Imana buri ngaha muri iyi diyoseze. Tubaha ikaze kuko tubarindiranye igishika ngo muze kutubibamwo ibyiza vya mutima, ariko kandi mutubibemwo n'ivyiza vy'umubiri. Mvuze nti mutubibemwo ivyiza vy'umubiri kuko turi mu gihe koko co guhaguruka ngo dukore. Muri iki gihugu cacu twaramaze imyaka myinshi cane tubeshejweho no gutamikwa duhabwa kurushi, bica bituma twese tuba nk'intama ziri ngaho. Eka mbere na mwebwe nyene musanzwe mutwigisha ijambo ry'Imana, mwaraduhubishije gatoyi muvuga ngo murabungere natwe turi intama, duca twibera intama butama. Intama niyo irindira yuko uyiturutsa ukaja kuyereka aho irisha. Natwe twaciye twibera intama butama, twibagira ko turi intama abantu. None rero dushaka yuko muza kutwigisha kuba intama abantu, kuko umuntu ategerezwa kumenya ico yaremewe. Umuntu si uwo guhabwa kurushi. N'Imana igihe yarema umuntu yarabivuze iti uzokora iminsi 6, ku munsi w'indwi uruhuke. None hariho abantu ku wa mbere baba bicaye, ku wa kabiri baba bicaye, ku wa gatatu uko nyene, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ukaza ubona agiye mu ngoro y'Imana. Aba agiye kuyibwira iki? Ko aba agiye kuvuga ati narakoze bimwe wantuma, ubu rero nje ukuninahaza kuri uyu munsi wawe mutagatifu. Twebwe rero turakeneye ko tuva hasi tumenye ico twaremewe, iyi si tuyive ko hari ako tuyunguye. Erega Imana yaturemye kugira ngo tubandanye natwe iyi si tuyungura. Umuntu rero ashobora gukura akava mu bwana akazorinda asaza bamuha kurushi atihaye. None utihaye yoha abandi? Utihaye bavyerekana ko atacakora, abahabwa. None rero twebwe mu Burundi rutangure twikangure, tumenye yuko Imana yaturemye ngo tubandanye irema. Mbere no muri mwene Sirake nawe nyene barabivuze neza yuko ibikorwa vy'amaboko yacu tutakoze, tutabikoze, nta bisagara bizobaho, ntituzoronka aho tuba, ndetse n'imibiri yacu izopfa uko nyene. Ego n'ivyo ibikorwa vy'amaboko yacu turazi ko ari ibikorwa biruhisha, kandi kenshi bavuga ko binagayitse, ngo umubumvyi ntakwiye kwegera ngo habe afata ingingo bari, ngo umurimyi n'inyarucari ntakwiye kuja mu bafata ingingo, ngo umwubatsi ngo ntakwiye kuba ari we aba umuhanuzi, ngo aho abacamanza bari ngo ntubabazwaho abakora ibikorwa vy'amaboko. Nico gituma twese twaciye tubihunga, duca tuvuga ngo uwize ngo abakize naho ataco akora. Ivyo rero nizo nyigisho dukeneye ko namwe mwodukaburira kugira ngo turwanye inzara, kuko haraye inzara hazinduka inzigo. Naho muri bashasha muje, ntimuze muhave mwitwaza rya jambo ryo. Mu Banyekorenti ngo ko twababivyemwo ivyiza bya mutima, ngo nta kitubuza ko natwe tubimburamwo ivyiza vy'umubiri. Hari aho ngo hava buvuga uko ngo muze kwimburamwo muri twebwe ivyiza vy'umubiri, mutatweretse ingene tuvyimbura. Ego nivyo, namwe mwamuhanzwe na vyinshi, ariko muritwaza rya jambo rya Paulo, nawe yavuga ati: "Twakora ijoro n'umurango, ngo nta n'umwe twashatse kugora muri mwebwe uretse kwigisha ijambo ry'Imana." Barongera bagacumukura, bagakora, bakaruha, ngo kugira ntihagire n'umwe bagora. Ndetse Paulo we yaciye avuga ati: "Na kare twarabigishije ingene mwotwigana, kuko ntitwigeze turera amaboko iwanyu." None rero n'abasaseredoti bashasha, muze mwitwaje iryo jambo, ntimuze muje kutugora iwacu, mwe mutwigishe, mwongere mukore ijoro n'umurango kugira ngo tubafatire ko akarorero, kuko imyaka mwari mumaze mwigaga ntuze weya, ni mwebwe mwotwereka umwongo uhuma n'udahuma, ingene umuntu yobaho n'ingene ashobora konona ubuzima bwiwe. Muratwigisha rero kubungabunga ubuzima bwacu, kuko uyu mubiri wacu n'ingoro y'Imana. Mutwigishe kuyibungabunga, tuyigaburira, tugaburire umubiri wacu, mugabo kandi twongere tuwubungabunge, kuko muri ibi bihe tugezemwo inyigisho ziri ubwoko bwinshi. Hariho abigisha ibidakwiye no kuvugwa mu rwaruka, ugasanga ariko bigisha ibitavugwa, ivyo mu Burundi twebwe mu mico yacu tutopfa tuvuze. Nico gituma rero tubahamagarira kudukabura, tugire wa mutima w'ubuntu, tuba abantu babikwiye. Aha nibaca muri iyi diyoseze baze bavuge bati: "Twaciye ahantu hari abantu." Mutwigishe kugira ubumwe, mutwigishe kugira ubumwe, kurwanya ishari n'inzigo, tugire urukundo muri iki gihugu cacu, kugira ngo aho duciye hose tubonemwo muri bene wacu koko, atari b'Abahutu, atari b'Abatutsi, atari b'Abatwa, tubone bene wacu b'Abarundi, ko natwe turi Abarundi. Mutwigishije ubwo bumwe, tuzoheza vyose tubikorere hamwe, kuko kanatsinda twama tubivuga, turi kumwe twese birashoboka. Nta ngorane ishobora kuba muri iyi si. Twese turi kumwe turashobora guhangana n'ibibi byose bishobora kudushikira. None rero ndabipfurije umugisha mwese, duhamagara twese Mutima Mweranda atuvugiremwo, kugira inkuru nziza tuzakura ngaha duheze tuyikwiragize hose aho turi. Nawe nu twova ngaho umwe umwe wese akize, Uburundi bwose bwoca bukira. None rero mwese ndabipfurije ibihe vyiza, nitugire Kristo.